Nice. Tapos na. Ganda ng view. Okay, last time bike check. Ang hirap nito. Oh, bilis si Andrew. Dahan-dahan, Andrew. Yeah! Sarap. Woo! Takot yun ah. Oh, tapos na. Takot yun ah. Oo, yan lang yung nakakatakot dyan. Tapos wala na, puro saya na tayo. Ganda. Woo! Iba to. Iba tong ano ni dahan dyan. Ah. Dito rin pala eh. Whee! Whoop! Wow! Wow! Oh my God. Ayun din tayo galing. Skip. Mamaya, akitin natin. Ito yung matarik kagad. Akyatan na. Sarap. Saya ng lupa ngayon, maganda. Jump, jump. Intimidating ba? Oy.
tayo. Oh, see? Meron pa diyang isa, medyo walang gap yata yun. Oh, oh. Oh? Ayan, oh. Uy, uy. Saan ako pinupunta na ito ba? Ayan, yan, yan. Oh! Woo! Ah. Ay, aray ko, puta mali. Hold on ka dyan. Hold on. Huwag ka sumunod. Huwag ka sumunod. Ayun yung isa, oh. Sabi ko, huwag ka sumunod eh. Dito ka eh. Dito Brian, oh. Oh, doon. No. Kasi hindi ko kagad dito eh. Kaya, okay lang. Hindi ko kagad. Whoop. Oh, iba. Kasi yan na, akyatan na naman. Yeah. Wala nang pedal, diretso. Hop. Kinulang. Kaya. Grabe tong bike na to. Brian's bike. Ay. Uy, shoot. Grabe, ano to? Mokong to ah. Tangin. Mabilis ka dapat dyan, uy. Oh. Naloko mo ako eh. Oo. Ay. Okay lang dito, ganyan. Uy, bago to ah. Saya lang to, masaya. Woo! Yeah. Wala nang saya. Woo! Yeah. Roy. Oh, diretso. Ay, hindi. Dito tayo sa kaliwa.
Dito! Baka may daan dyan, sige. Natin may daan dyan. Yeah, may daan dyan. Woo! Yeah. Ganda oh, Kodak moment oh. Whoo, nice. Kodak moment. That's Drew the Fox. Arvin, born to ride. Ride every day. Brian Tadina, BT, also known as Boy Tumbling. Born to tumbling. Born to tumbling to. First tumbling of the year. Happy New Year. First ride of the year. That's Alan. Me. I don't know. SpongeBob. Alan the SpongeBob. Look at that view. Ta-dang! It's beautiful. This will be my first time on an Eagle. This is Brian's bike. Whew. Uy, ako dumulas. Oh, dahan lang, tayo ka lang. Lalo na dito, dahan. Sige lang, diretso lang. Yeah, ganyan lang. Ganyan, okay na dyan. Puro ganyan na. Op. Oo. Mahirap to, nakakatakot to. Oh, pero ngayon mas okay. Yeah. Hindi ko na siya ano eh. Okay, dahan. Yeah, ganyan lang. Let it go, mas okay pa. Yeah. Okay, yeah. Lalo na dyan. Dudula. Sige, yeah, ganyan lang. Guide mo lang yung harapan mo. Okay lang yan. Op, sige. Woo! Nice! Yeah! Nice! Good job, man! Woo! Happy ride! Woo! Yeah. Whew. Woo! Uy. Oh, plan B. May drop dyan. Sige lang. Tapos may drop dyan mamaya. Baka rin ako dun. Ay. Sige.
Medyo pababa dyan ah. Uy, mali na naman. Diyan sa puno, pababa na yan. Kakatakot tong bike mo, men. Yan, pababa na yan, pababa na. Oo. Woo! Oh! Woo! Op. Ha? Ano yun? Ay. Ito yung drop eh. Malalim to, men. Tatama. Oh. Pwede pala, hindi. Pero malalim. Good. Speed eh. Kulang, mataas siya eh. Oh. Oh. Speed ko eh. Yeah. Oh. Diba? Kasi masyadong ganun eh. Hindi, kulang ang speed. Kulang. Kailangan i-roll mabilis. Mabilis. Okay na dito. Dito na yung bato-bato. Pero flowy pa, flowy. Oh. Uy. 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 Pump truck. Uy, shoot. Oh my god. Pedal strike. Pump track. Woo! Oh. Ay. Yan na, yan na. Oh, uy. Ba tong bike mo? Uy, iba yung bike mo. Yeah, may flow, may line naman eh. Tapos diyan ka lang yan, oh. May line, mayroon siyang line. Kayang-kaya, man. Yan, oh. Follow mo yung line. Yeah, yan. Nice. Wala na, nauna na oh. Nanood ka ng video ko, no? Wala na naman isa pare. I know. Baka hindi ko mahabol to. Kaya mo yan, men. Hardtail. Hindi. Light on the brake. Hindi, tingnan ko. Ewan ko. Let's see. Sige. Ayaw nila. Ayaw nyo. Light on the Brian, brakes, man. ayaw mo? Preno lang tapos wag mo itatalon. Woo!
Yeah. Woo! Yeah, Superman. Sarap, no? Woo! Ah, okay. Yeah. Nice, ah. Perfect. Cool. Ooh. Yeah. Nice, man. Sarap, man. At least hindi parang demo. Haba na akyata. Tarik pa.